সকলোকে পুনৰবাৰ অন্য এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছো। আজিৰ এইটো ভিডিঅ'ত মই তোমালোকৰ এই বৰ্ষৰ এইচএছ ফাইনেল এক্সামিনেশ্যনৰ বাবে তোমালোকৰ ইংলিছ বিষয়টোৰ পয়েট্ৰিৰ কেইটামান খুব ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যন এনসাৰৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম। সো তোমালোকৰ বাবে ভিডিঅ'টো খুব ইম্পৰ্টেন্ট হ'বলৈ গৈ আছে। তোমালোকে ভিডিঅ'টো অকনো স্কিপ নকৰাকৈ শেষলৈকে চাই থাকিবা। ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ প্ৰায় 3টামান কুৱেশ্যনছ এক্সামত কমন পৰি যাব। সো তোমালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। ইয়াতে প্ৰথম কুৱেশ্যনছটো দিয়া আছে, সাইড দা ৰিজন এজ টু হোৱাই দা পয়েট গেভ দা ইমেজ অফ দা মেৰি চিলড্ৰেন স্পাইলিং আউট অফ দেয়াৰ হোমছ। এই কুৱেশ্যনছটো খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয় এই বৰ্ষৰ এক্সামৰ বাবে। সো এইটো ভালকৈ চাই থবা। ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে দা পয়েট মেনশন মেৰি চিলড্ৰেন স্পাইলিং আউট অফ দেয়াৰ হোমছ ইন দা poem as these little wings represent enthusiasm, vigor, life and happiness. They are always full energy and youth. The poet mentioned these children to provide a contrast to the image of her old and frail mother sleeping beside her. So এই কুৱেশ্যনছটো ভালকৈ চাই থবা। এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 2 টো লৈ, why are the young trees described as sprinting? এই কুৱেশ্যনছটো খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয়। সো এইটো ভালকৈ চাই থবা। ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে the trees seem to be running past the moving car. The sprinting of the trees symbolizes the rapidly passing years of humans' life from childhood to old age. This image, which shows activity and strength, is contrasted with that of her old and weak mother who seems dormant, sleeping in the car. So এই কুৱেশ্যনছটো ভালকৈ চাবা। এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 3 টো লৈ, what is the poet's childhood fear? Why does the poet feel her old familiar ache? এই কুৱেশ্যনছটো এই বৰ্ষৰ এক্সামত অহাৰ প্ৰায় 99% চান্স আছে। সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the poet is pained at the aging and decaying of her mother. The fear is that with aging comes decay and death. The sight of her old mother's ashen and corpse-like face arouses that old familiar ache in her heart. Her childhood fear returns. So এই কুৱেশ্যনছটো ভালকৈ চাবা। এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 4 টো লৈ, why has the mother been compared to the late winter's moon? এই কুৱেশ্যনছটো প্ৰিভিয়াছ আৰু ৰিপিট হোৱা কুৱেশ্যনছ হয়। সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে the poet's mother has been compared to the late winter's moon to bring out of similarity of aging and decay. The late winter moon looks hazy and obscure. It lacks shine and strength. The poet's mother has an ashen face resembling a corpse. So এতিয়া কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 5 টো লৈ, কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 5 টো লৈ আগবঢ়াৰ আগতে তোমালোকলৈ সৰু এটা ৰিকুৱেষ্ট। তোমালোকৰ যদি কোনোবাই এই চেনেলটোত নতুনকৈ আহিছা বা প্ৰথমবাৰৰ বাবে আহিছা, তেতিয়াহ'লে এতিয়া এই চেনেলটোক ছাবস্ক্ৰাইব কৰি কাষত থকা বেল আইকনটো অলপ প্ৰেছ কৰি থৈ দিয়া। কিয়নো 2024 বৰ্ষৰ এইচএছ ফাইনেল এক্সামিনেশ্যনৰ বাবে মই সকলো ছাবজেক্টৰ কমপ্লিট ফ্ৰীতে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰাই আছোঁ আৰু ইম্পৰ্টেণ্ট PDF ফাইলসমূহ দি আছোঁ টেলিগ্ৰাম চেনেলত। সো তোমালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থৈ দিবা আৰু লগতে টেলিগ্ৰাম চেনেলত জইন কৰি ল'বা। হোৱাট ইজ দ্য এক্সোটিক মমেণ্ট দ্য পয়েট পাব্লো নেৰুদা উইচেছ ফৰ? এই কুৱেশ্যনছটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে Pablo Neruda wishes for that exotic moment when mankind will be free from greed, cruelty and harmful actions. Unnecessary rush and noise have caused unpleasantness and troubles. The poet wishes the noise of engine and machines, suitcase and pitch and tranquility should prevail. So এতিয়া কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 6 টো লৈ, why is Pablo Neruda against total inactivity? এই কুৱেশ্যনছটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰু এই বৰ্ষৰ এক্সামত অহাৰ খুবেই চান্স আছে। সো এইটোও ভালকৈ চাবা। ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে Pablo Neruda is against total inactivity as the symbolic of death. In his famous poem Keeping Still, he urges and reader to take a moment to be still or quiet in words and actions to gain a deeper understanding of the world each wants against inactivity. So এই কুৱেশ্যনছটো ভালকৈ চাই থবা। এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 7 টো লৈ, what is this sadness that Pablo Neruda talks of in his poem Keeping Quiet? Or নাইবা কুৱেশ্যনছটো এই ধৰণৰ দিব পাৰে যে which sadness is Pablo Neruda referring to? Or নাইবা এই কুৱেশ্যনছটো এনে ধৰণৰ দিব পাৰে যে what is the sadness that the poet refers to in the poem Keeping Quiet? এই কুৱেশ্যনছটো তোমালোকক এক্সামত 3 ধৰণে দিব পাৰে। সো কোনটো কুৱেশ্যনছ দিয়ে তোমালোকে ভালকৈ চাই ল'বা। সো ইয়াৰে এনসাৰটো হৈছে the sadness that the poet talks about is careless activity without understanding ourselves that would eventually lead to doom. This mindless activity leads men to self-destruction. They kill whales and injure themselves by chemicals or fire. So এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 8 টো লৈ, why does Pablo Neruda urge us to keep still? এই কুৱেশ্যনছটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। সো এইটোও ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে stillness is essential for calm reflection and quiet introspection. We hear the voice of conscience in moments of silence. The poet is convinced the most of human wills and measures and caused by man's hurry and rush to do things. So এই কুৱেশ্যনছটো ভালকৈ চাই থবা। এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 9 টো লৈ, what is Pablo Neruda's opinion about different kind of words? So এই কুৱেশ্যনছটো প্ৰিভিয়াছ আৰু ৰিপিট হোৱা কুৱেশ্যনছ হয়। সো এইটোও ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে Pablo Neruda in his poem Keeping Quiet talks about various kind of words. He talks about green wars, wars with gas and wars with fire. The poet feels any type of war is not good for anyone as it leaves nothing in its wake. So এতিয়া আহা কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 10 টো লৈ, কুৱেশ্যনছ নাম্বাৰ 10 টোত দিয়া আছে mention any two things of beauty the Keats has described in his poem how do they make us joyful. ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে
Keats referred to several things of beauty in his poem, such as trees which provide shade, cool rivers that offer relief during summer, and also the story we have read or heard about our ancestors. All of these things are a source of unending beauty and joy for us. They calm our mind and bring us peace. So এই কুৱেশ্যনটো ভালকৈ চাই থবা। এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 11 লৈ describe the things that cause of suffering and pain mentioned by Keats in a thing of beauty. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the poet lists a number of things that cause suffering and pain, such as despondency, depression, unhealthy and wrong ways taken up by. The poet also feels that there is a real dearth of noble soul in this world. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 12 লৈ how do we bind us to the earth every morning. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the beauties of the earth fascinated men. Every object of nature is a source of beauty and happiness. Every we are waving a world of flowers. This flowery band binds us to the beauties of this earth. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 13 লৈ what causes sorrow and suffering to men. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the behavior of human beings itself and responsible for the miseries, sorrow and suffering of humans. Our understanding and responses to different things or action determine whether we got sorrow from it. Humans invite their suffering by their own inhuman action. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 14 লৈ list the thing of beauty that gives joy and happiness to men. এই কুৱেশ্যনটো এইবাৰ এক্সামত অহাৰ খুবেই চান্স আছে, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the sun, the moon, all and young trees, beautiful daffodils, flower and green surrounding are some of such beautiful things. Small streams with clear water, thick mud of ferns, thickets of forest and marks rose are some other thing of beauty. All such things of beauty are a constant source of joy and happiness to men. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 15 লৈ name the things of nature that are constant sources of beauty. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the sun, the moon, all and young trees, beautiful daffodils, flower and green surrounding are some of such beautiful things. Small streams with clear water, thick marks of ferns, thicket of forest and marks rose are some other thing of beauty. All such thing of beauty are a constant source of joy and happiness to men. Questions number 14 আৰু questions number 15 ৰ এনসাৰটো একেই হয়, সো তোমালোকে ইয়াৰে এটা কুৱেশ্যন চালে হৈ যাব। অৰ্থাৎ কুৱেশ্যনটো এক্সামত তোমালোকক দুই ধৰণে সুধিব পাৰে। সো এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 16 লৈ name some of the things that the roadside stand offer for sale. এই কুৱেশ্যনটো এইবাৰ এক্সামত অহাৰ খুবেই চান্স আছে। অৰ নাইবা এই কুৱেশ্যনটো এই ধৰণে সুধিব পাৰে যে what were the things that the roadside stand displayed to sell. এই কুৱেশ্যনটো তোমালোকক এক্সামত দুই ধৰণে সুধিব পাৰে, সো তোমালোকে চাই ল'বা ভালকৈ। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the roadside stand offers some of the ordinary things of daily use for sale. They included wild berries. They were sold in wooden quarts. The quarter of gallon cooked neck ground with silvery heart lamps were also offered for sale at the roadside stand. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 17 লৈ what is in the news as mentioned in the poem a roadside stand. এই কুৱেশ্যনটো প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰত অহা কুৱেশ্যন হয়, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the news in the poem a roadside stand is making rounds in the villages. Villagers will be given homes near theaters and shopping malls. So এই কুৱেশ্যনটো ভালকৈ চাবা। এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 18 লৈ what was the complaint of the poet a roadside stand. ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the complaint of the poem a roadside stand was against the greedy good doers, all the parties in power who do not provide the requisite lift of spirit or the essential facilities for the poor people. He also wishes to complain against the injustice and expects a great relief for them. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 19 লৈ what was the play of the folk who had put up the roadside stand. এই কুৱেশ্যনটো এইবাৰ এক্সামত অহাৰ খুবেই চান্স আছে, সো এইটো ভালকৈ চাবা। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে the folk who had put up the roadside stand played for some of the money the cash from the passers by. They used them to stop at the place for buying or shopping some things from them. এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 20 লৈ what do the people wait all day long for. ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে a labor waits for his daily wage, a middle class employee waits for his salary day, a woman who just become a mother waits for her child's first word every day, a father waits for his son to be more successful than him. So এতিয়া হা কুৱেশ্যন নম্বৰ 21 লৈ why does Robert Frost sympathize with the rural poor. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে Robert Frost sympathizes with the rural poor because of their poverty and pitiable condition. They are financially weak and energetically weak and watch toward the police people for some help by buying certain goods gift for sale but non-stop to buy except asking for the rates. So এতিয়া হা আজিৰ ভিডিঅ'ৰ একেবাৰে শেষৰটো কুৱেশ্যন লৈ অৰ্থাৎ কুৱেশ্যন নম্বৰ 22 লৈ who are referred to as the flower of cities. এই কুৱেশ্যনটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে
দ্য ফ্লাৱাৰ অফ চিটিজ ইটছ ৰিচ এণ্ড ৱেলথি চিটি ডুৱেলাৰ্ছ হু কেন এফৰ্ড দ্য বেষ্ট থিংছ। চ' আজিৰ এইটো ভিডিঅ'ত মই পইট্ৰিৰ যিমানবিলাক 2 মাৰ্কছৰ কুৱেশ্যন এনচাৰ আলোচনা কৰিছোঁ, ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ এক্সামত নিশ্চয় কমন পৰিব, তোমালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টো চাই যদি ভাল পালা তেতিয়াহ'লে তোমালোকৰ বন্ধুবৰ্গলৈ ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিবা। তেতিয়ালৈকে থেংক ইউ ছ' মাছ। জয় আই অসম, বন্দে মাতৰম।